khub thangkha. Hwnkhe tei chwng kisa masa o age osubida tongmani, ta khe osubida rok wngthaliya ba khub chakha. Gari guru laisunani tab taisa subida wngsinai. Gari guru to motamuti laisui tongo, hwnphano yang kisa masa gari kotor rok laiya hwnkhe ba osubida wng tongkha. Taboni kwtal ADC haphang nwng tamo sana muchungo sorok mani ta? ADC to khub kaham no samung khaio, tabukni mote hwnkhe ta agami dino bo khub khainai hwnwi asa ma khaio. Hwnkhe khabo khaithwng, hwnkhe joto chwng kaham jati jotono halai khe chao ta. Kwtal oro Kherphang point ni simi ayang thangwi ayang tase Anganwadi center jora se omo maintenance road ADC haphang ni simi khaijak tongo Gumoti zone ni under o. Hai khe tamo motamoti paikha. Omo paimani yagulo bo kisisa ayang no kuwak kuwak rok tongo, omono tini naikhe chini IO tongo, chini zonal ni ZDO sabo tongo, omo khe nailaiwi tini chwng tei kisisa nangmani samung rok tongkha, saka rok kisa masa bono bahaino tei kisa ha rok khibiwi laisa thonai jora omo hai khaiwi rwnai bagwi chwng tini haino hai khailai phaimani. Visit khaimani ta? Visit khailai phaimani. Obo wngkha bo BC o kwlai, bo para? Omo hwnkhe Noabari BC, Parkatal BC, kami khe Parkatal ni kwlai omo.